Saib qhov npe kuv txawm lig no, txawm ua rau hli twb kaj tag na, tab sis no twb ntom teb tag si na. Lub tsib hlis mas ntov ntoo os, tsib hlis yuav luag tag mas ntov ntoo os. Ces lub rau hli twb yuav luag tag mam li muab hlawv mam txaws na. Hlawv kiag tau ob hnub peb hnub twb cia muab txaws kiag. No cov nplej twb nruab teb no, ntawm no ntawm ntug kev cav liab liab thiaj tsis zoo. Nplej twb nruab teb no, xav tias ntshe lig lig ntshe tsis tau noj ntag na. Liab loj pab tim me dej tsis txaus kiag. Peb tsev teb kas fes lub pab tim no, cov kas fes ntsuab tim zes liaj qaum zes liaj. Pab tsev vuas dawb dawb ib qho me nyuam tshum tshum puas tom qhov tiaj tog na. Cov liaj puag nram no, liaj qhuav qhuav tsis muaj dej rau. Cov teb qos puag nram no kuj yog. Thiab li cov tim no tsis yog na, cov teb qos ntawm ntug teb nplej ntawd tsis yog na, yog lawv li. Ntawm nplej no pob ntawd los, xij puag ntawm lub kwj ha ntawd los no, ntawm kwj ha no los nto kiag ntawm kev ntawm no, qhov ntawm qab ke me ntawm no, ntsis lees no. Yog txoj qab ke no pob nram qhov kev nkhaus ntawd los tshum puag nram qab teb, ib tug cav pob ntawd. Qhov no yog nplej ntshav na. Qhov me ntawm ntug teb qos sab ntug kwj ha ntawd sab tid, tas ntawd tod me tod yog nplej txuas na. Yus ua yus nplej yees ces yus laj laj rho tej coos los ntiav ces yus ua ib qho nplej muag ua ib qho nplej coj los ntiav zog li na. Tsis tau ces muab noj, tau ces yus ho muab ntiav zog li ntawd na. Cov nplej no seb zoo los tsis zoo los dab tuag los zoo nkauj na. Tsuag tag pos hauv xwb mas. Tej qhov tsis muaj tsis muaj, tej qhov muaj mas nroj nyom thiab nroj fab tshaj plaws, nyom puab dib puab daub raws mas cuag nkaus li pob kws rau qaib noj xwb na. Puag nram tiaj nram tej nrad thiab, sab tim tej qhov ntxhab tid mas nroj tag npeeg kiag xwb, yog tias tuag tsis tuag lawm, nyom qhov tsuag tag. Nroj nyom qhov daj vog tshuav qhov me puag tom ntug qhov suab fab tod twb tau tsuag na. Saib li no xwb na, saib li no seb ob hnub seb cov nplej no yuav loj zoo cas tuaj na. Cov nplej lig lig no los twb pab pab kuv txhawj thiab, kuv twb txhawj tias tsam tsis tau noj lawm. Tau sij tias txawm tsis tau noj no tab sis yog no nws kuj tsheej qhov nplej nyob ntsuab teb, kuj ntsia ntxim yuav tau noj nyog thiab na. Ho thaum tsis tau txawm mas luag tej twb txawm nplej tuaj qab tag thiab tsis tau hlawv mas. Ncauj tsis hais lub siab xav tias tsam tsis tau noj no xwb lauj. Saib li no xwb, kuv yuav mus ua hauj lwm na, nyuj khiav thiab, saib nyuj thiab dob nplej thiab, tsis khoom dob nplej saib nyuj xwb nawb. Saib no peb mam ho sib ntsib dua lwm zaus lwm lub hlis nplej loj zog saud na.